TTADC Chongmari tei nokha salni saltam kheno TTADC Chongmari ongoi thangnai 12 tarik salmarini jorao obo hairokno tui no ompi test nong candidate BJP ni boromgonang Sodagar kolai salburum no bobo haino bathagiakai tini Chongmari kaplai khainani bagai tini MDC ajok thai nanani bagai tini mono po sawi khnarika norokni kamini lukurokni bot nango haikeba tini o manthai soktai rokno nanani hingkai tini kendro sarkaro BJP tongo rajyo sarkaro BJP tongo tini TTADC sarkarobo haino BJP sarkarno tubui ni chini manthai soktai kamini lama kaham aboti rokno snamnani hingkai jeng tini BJP ni thani no sanai tubunani nango ahaipano ang tini 5 bosorni MDC tongni tongpro norokni kami roko kabangma samung khaiga tini samarokno khanawi moito manjagai tini amchen lukurok nono bodrinai tini sawi khnari mani boromgonang Sodagarno Sawi tabuk 12 tarik salmarini jorao tini ompi amcheni lukurok boromgonang Sodagar kolaino tini bodriwi 17 tarik salmarini jorao srai ke tini achok thai ompi amcheni MDC snamui tini khumulung TTADC council bobono riwi horte horlaino obo boskhangni mangplewono sai manchinai ang jese kapono tabole tei pare rechinai oro kainai uro kainai je japan kai tei pare nai toba ang nor not tei khanai tone ajang filter de maka filter bo filter bo ang rimo se doro siu de so filter maka yak ti sale ada semai pun ya je bisbe kane ke maya ang rinai ang taisa rinai taba ang bisbe hale ang bisbe taba ang rinai taba filter bo rinai jini Sodagar koloi tipramo thano BJP phayati asoro chu manewo party ni निर्देश party ni সিদ্ধান্ত দীর্ঘ বছর ke chini bharat borsho do kendra ke buni bufa buni dadu ani dadu buni ke bufa bo bufa ani dadu bohaino ani achu bohaino khai Narendra Modi okay Tripura rajyo sarkar ke Dr. Manik Saha bo mari no poto mari ADC hangka ke kemang tokha jong omuti mari tokha boni pakai ani achu bo poto mari ani apa bo poto mari ale kemangwi o jaga omuti tonai ba are ade ando somaring tonai ba eke boni pakai taklai jong pa poto mari ingye waisha nai nai ti angla samung khai de khai khaya nor nai ti ang to age pa samung khai bole noro current growing tofor joro ang current oro solar lai de khai bo solar no songma ana sanai kroi budini pisingono mechanic rohori ang obo salamri nai ang ko bo lama bo haino bo ani apa achuni thani sirang sani ese o lama no samung maklai nai eke boni pakai o lama sabole tofana hamdaya tong sabole tofani bagai samung tangna muci ya tong jotono tofani bagai samung tangna hini no राजनीति खाइलायो हेबा ओ राजनीति खाइमेन बिसिंगो चिनी दफा बाय दफा मिलिलाया चिनी दफा बाय दफा खरचा बाय खरचा कक सालाया